Welcome to Glory Victor TV. You see this young handsome man wey dey my stream? Him name na Ifeanyi Ubah, Anambra State senator. Na senator him be for Anambra State, where him for kpai hotel for London. Him kpai for inside London hotel. Him dey 52 years old. So few days after his campaign, he donated, I think, 50 million from his own money to that campaign from Anambra State. Na him for be this senator. The reason why I'm making this video, this video wey I wan put for my screen right now, na the video wey e be say he and the family dem dey thank God, dey do praises. If you need that video, I fit send am to you. You just DM me, I will send the video for you and your family. They are thanking God, and he said, ah, now say dem dey UK o, which maybe him don get as him body take feel. He just feel one kind, he come say, ah, make him just reach UK now. So him dey relax for hotel for London. MOB, Yagboe, MOB. All those people wey be say, you understand, for their hearts, dem no, I wish we can, yeah, na kpai am. Get problem for heart, na kpai am. So the reason why I'm making this video, if you know say you dey Europe here, if your children don finish school, for example, say dem don finish like secondary school, please try your possible best to make sure say you bring them come. Is it Germany? Anywhere, UK, all those London side, France, bring them to come and school here. Because if you come to think of it now, he and the children now, as him kpai for London hotel, say him children be dey Nigeria, dem never go school. As him come kpai now, you know say na politicians money wey be say him dey control, him get. Him don already invest am. If you check am now, all those him children, most of them don go school. As dem small like that now, even if dem never, dem no go suffer again, because e don invest in them. They will be very intelligent. Dem don already go good school. So if you get money, I'm using this opportunity to tell you that help try. That is why you see all these politicians, eh? All these hospital, school, all these things, most of them, they have it. They do business in all this Europe, all this France, like Germany here, most especially London side. Dem dey invest their money because why? They don't want their children to suffer. That's why they are investing their money there. They make sure that the children school there, because they know that when their children, their kids school in Nigeria, that you know say school na waste of money for Nigeria. Say if their children school for Nigeria, say their children no go become anything, because how much dem dey pay workers, which they understand that, okay? And the poor masses dey suffer all those things. The reason why I'm making this video, you see this man now, few days after e campaign, he kpai for hotel wey he dey enjoy. This life, e no complete for anybody. This is the reason why. That is the reason why I'm making this video. This life, for you to know that any situation you find yourself, don't complain. This life no complete for anybody. If this Ifeanyi Ubah can kpai for inside hotel, say him get sickness for body, you know say, eh? See, na cloth dey cover everybody. No think say maybe you get one problem, one or two situation wey you dey pass through, you come talk say na your own big pass. E get people wey be say dem get sickness for their body o, you no know. Shey you understand? So, and no compare anybody with yourself. And the reason why I'm making this video is that, don't do bad thing because of money. Why I dey make this video? No do bad thing because of money, because think of this money now. If you kpai, you will leave this money. If God call you today, you will leave this money. You will leave it for your children. For example, now this Ifeanyi Ubah, his children don already big. They can control his money, but dem no fit dey politician again o. That post where their papa dey when dem for dey do money, dem no fit enter there again. But the one wey their papa don already save, that's why it's good to save when you are making money. Na im dem go spend today. Even your wife, na im wife go take start life. You are a man, you are a woman, don't use your money to intimidate everybody, because this life, once you kpai, e don finish. And a lot of una wey be say most people dey make money, you no see to buy cloth na problem. To eat good food na problem. The one wey you eat, the one wey you wear for body, na im be your own. As this Ifeanyi Ubah dey kpai now, where him for kpai na inside enjoyment. Before emura kona ohun na le sini obi emu akpobi agbo. Emu akpobi agbo this Ifeanyi Ubah. So him dey enjoy for hotel, na him come kpai. So see, vanity upon vanity. This is the reason why I'm making the video. You have heaven and earth is vanity upon vanity. Try to use your money to buy cloth for yourself. Try to use your money to eat good food. No, this money, oh no. If you build 20 house, na only one room na you go sleep till day break. Who build hostel? The other one fit build one flat, oh, the other one fit build two flat. Oh, if you like, he talk say you build 20 story building. You, for that, you build 20 story building. For example, me now, I come build hostel, or I build one flat, build two flat. You go come talk say for that, you build 20 story building. Me, when God bless, I fit build one flat, I fit build two flat, I fit build hostel. You come say, no, you wan build 20 story building. Me, wan build this small one. I'm nothing in your eyes. I no be anything for your eyes. Say na you be oga. See, if you can be able to afford three square meal, you fit even get small roof for yourself. Your children can be able to train them in school, eh? Thank God for your life. Don't compare anybody with you. And this money wey be say we dey make, let's try not to do bad thing to make money, because if you check it, the money is vanity upon vanity. You make heaven and earth. One day you will just go and meet God. You go, the person go kpai, leave the money. This is the reason why I'm making this video. Who will be say, who could tell him that after his campaign, few days after his campaign, that maybe, probably he no know say if he just go London, he go kpai, or maybe he don dey see sign say he get as body down. Because when you just see them, if they just have any small thing for their body, they need special care, special hospitals. They will just go there. They know something, oh. They know what they are doing. All these our politicians, if they just see any signs for their body, they will just run. Let me tell you the reason why I'm making this video. Heaven and earth, vanity upon vanity. You know why? If the money wey e be say as dem write am for write up say he donate 50 million for the campaign, if him can use money to buy life, he would have used money to buy his life, which this life is vanity upon vanity. There is what money can do, there is what God can do. That this is God for you. God is bigger than anything in this life. This is the reason why I'm making this video. And when you have money, try to use the money to eat, to enjoy yourself, because the one you eat is the one you will take till the day that God Almighty will say, "My daughter, my son, I need you. Come." You see it? For his children is big now. Na children with him, wey dem dey thank God, wey dem take reach UK. The last video he made, if you want to hear about the video, you want to watch it, they are singing praises to Almighty God. I will send it to you. If you just DM me, I will send the video to you, because I do my own video, original video content na I dey create. I no dey put person content for my this thing. This is the reason of this video. This life is vanity of vanity. Don't intimidate anybody. And when you have money, try to spend it for yourself. Na the one wey you eat, na you go hold carry go the last day. Try to buy good cloth for yourself and do not compare anybody with yourself, which you might dey face one thing or the other. You get problem, or your children, or your husband, or you never born pikin. That is not the end of your life. You might be admiring this person. See, this life not complete for anybody, oh. This is the reason why of this video. This is the reason of this video I'm making. Don't think that anybody, you compare anybody to yourself. Ah, this person, you know, see, everything is working out good for this person. This person might have one or two sickness in his or her body. You will never know it. Now, when the sickness go come, chukwase ji here, when e be say e come kpai the person, dem come tell you say, "Ah, this person go so, so, so sickness o." The reason why I'm making this video, please be contented with what you have. Dey satisfied with a little bit, a little one wey you get, and don't compare anybody with yourself. No be wetin e be say situation wey you get wey e be say e dey show for everybody to dey see. Na be say na you get situation pass o. There are a lot of people that have, dem get wetin e be say, okay, more well, but you will never know. This is the reason of this video. Wetin you learn for this video? Don't compare anybody with yourself. You don't know what that person is going through. in his or her body. You don't know what he's going through. No think say, because if this Ifeanyi could use money to buy his life, he would have do that. Money cannot buy life. Money cannot buy happiness. As in, it can buy happiness, I know, but there are things that money can do for person. Na only God go fit talk say, today you are going, you dey go today. This is reason of this video. I just want to let you to know that God is Alpha and Omega. He can decide what happened to you in a minute, in a seconds. And if you are passing through anything, you see that one wey dem talk say, I never born pikin, no, I no get document to this. So if those things want to change, cycle of eye, you no see seconds, miracle can come in seconds at any time. You will be surprised. God no dey talk when e dey come o. God's time is the best, and at his time, at his time, you can never know. It will be you like dream. This is the reason why I'm making this video. If you watch up to this point, thank you for watching. I really do appreciate this. Wrap up my video. Like this video, share this video to encourage people. So I go come una way next time. Remain blessed. Love you. Bye bye. God bless you. Share, subscribe to my YouTube channel, Glory Victor TV.